Aha mu Musiguzi naho havuze ngo kuvugwa neza biruta amavuta mota cyane y'agaciro kanini, ngo kandi umunsi wo gupfa uruta umunsi wo kuvukako. Bavuze ngo umunsi wo gupfa uruta umunsi wo kuvukako, navyiyumviriye. Ku munsi wo kuvuka kwawe ubuje nyene ntacyo bakuzi ko ubuje nyene mw'isi. Nivyo, turanezerwa. Hariho n'abavutse ntibabazanira n'akakado, hariho n'abavutse bimenywa nyene na bajya bo hafi, ntivyamenywa na benshi. Uyu munsi hoho baranavyamamaza, amatelefone ya aravyorosha, bakamamaza ngo naka yibarutse. Mugabo urya munsi uvutse nta cubahiro baguha, bakuvuge neza mu biki ataco urakora utarabaho? Ariko ku munsi wo gupfa, mbega kuvugwa neza ku munsi wo gupfa ntabyo mwama mwumva ko hariho n'ababesha bakavuga neza abantu nyene kubera nyene? Ariko ku munsi wo gupfa, ni ukuri, umuntu yahora avugwa neza biraruta ivuka ryiwe. Ntimurabona yuko umuntu avugwa neza no gushika ku rupfu rwiwe bamuha icubahiro, no mu ihambwa ryiwe agahambwa neza, naharya narya amajambo bavuga n'ibiki n'ibiki, ugasanga baramuvuze neza. Rero ukuvuka ni gukomeye, ipfa niryo rikomeye kimwe, kuko baranakuvuga neza, ariko kandi no n'iherezo, kurangiza wari umuntu bavuga neza, kurangiza wari umunyangeso nziza, nivyo bikomeye kuruta ibindi byose. Muravyibuka Tabita, ariwe Dorcas, apfuye kubera ingeso nziza yari afise, bizwi n'abapfakazi, bizwi n'abakene, bizwi n'ababanyi n'inshuti n'abagenzi. Amaze gupfa, ipfa ryiwe ryarahagurukije abantu, ipfa ryiwe ntawasubiye kuryama, ipfa ryiwe abantu barakomye induru, baravuga batoyaye ntituvyemera. Ipfa ryiwe ryaruse ivuka ryiwe. Abantu barakoma induru, bazana ibijyanye na bya bikorwa byiza, bazana ibijyanye n'ibyo yabakorera, barabizana, baravuga bati: "Ntibibaho, ntibibaho." Barahaguruka, abapfakazi barahaguruka, abo yagiriye neza, ababanyi bose barahaguruka. Ipfa ryiwe ryasumbye ivuka ryiwe. Hanyuma bamaze guhaguruka, baravuga bati: "Ntashobora gupfa, ntituvyemera, ntituvyemera. Nta muntu wa kamere nk'aka ka Dorukasi twokongera kuronka, nta muntu w'ibikorwa vyiza nkawe w'umunyabuntu twokongera kuronka." Barahaguruka gushika aho baja kurondera Petero, uko bari bazi ko arimwo ingabire y'Imana. Baramurondera bati: "Nyaruka, nyaruka, ugire ico ukoze kandi ntutebe." Araza ariruka, baramwereka aho bamushize. Petero aravuga ati: "Ndi mu kibazo." Asanze ukuntu bariko bararira abapfakazi, asanze ukuntu nyene bahagaze bati: "Ntashobora gupfa," aravuga ati: "Ndi n'ingorane aha." Rero urumva ntegerezwa gukora uko biri kose. Kandi Imana ishimwe, Petero yaramusengeye, hanyuma Dorukasi arazuka, aba muzima. Yazuwe no kuvugwa neza.